Ütü gününen bar canım. Komugoy komus gününen barı saka omuk canarbun iti istinlik eğerdelibin. Bugüne hiyaha min kepsem virtuos komuşuttar tustarınam. Saka seren virtuos komuşuttara saka serigerere bolbakka bütün andaydu tahıngar taksar bәлері туспа соллақ истәқ, бәлері туспа немалақ virtuos komuşuttar bolallar. Биһиги киннеттен bir бастыгыннан virtuos komuşut Петр Петрович Оготоев туһунан кепсен санан ақтанағыппы. Петр Оготоев Усалдан районугары 1961 сыллаққа күн сирин көрбүтә. Сақаларға bir бастықы профессиональный комушчут быһытынан биллер. Кини кыра оҕо саһыттан эбээлерин эһээлерин, комуска тардалларын, комуска оонньуулларын көрө улаатан, кыра саһыттан комуһу уоһугар биген тардыбытынан барбыта. Онтон ыла күннер жыллар аһаннар, студенныр сылларыгар виртуоз комушчут Иван Алексеев салалтатынан комус тен комушчуттар ансамблларга сылдьан бэйэтэ туспа суоллаах иистээх комус тардааччы буолан мастерыстыбатын үрдэппитэ. Советский Союз кемигер сака сирин литературатын уонна искусствобатын бистибэллэре Россия хинээҕи куораттарга ытыллара. Ол курдук Уфа, Ульяновскай, Иркутскай, Магадан, уонна дойду тебер сүрэҕари Москва куоракка ытыллара. Бистибэллэргэ Петр өрүүтүн лауреат, дипломан үрдүк аттарын ылара. Петр Оготоев комуһунан симфонический оркестрга народный музыкальный инструмент доҕуолугар ырасты кайылга, көтөр, кыл саңаларын бастакыннан комуска тардар немаларыгары киллерен оонньуура. Комушчуттарга Петр Петрович Оготоев bir бастыкыннан Россия Федерациятын өтүөлээх артыыһа диэн ат иҥэриллибитэ. Сака республикатыгар bir биллер көстөр virtuos komuşut Спиридон Спиридонович Шишигин буолар. Virtuos komuşut Спиридон Спиридонович Шишигини билбэт киһи сака сиригэр суоҕа буолуа. Кини комуска толорааччу быһытынан уанна тыахатар методикатын баһылаабыт киһиннэн билебит. Спиридон Шишигин мэҥэ хаҥаласка 1905 салларга төрөөбүтэ. Сыллар коннуктар ааһаннар студенныр кэмнэригэр алгыс комушчуттар ансамблларыгар bir активный кыттааччы этэ. Бу ансамблы виртуоз комушчут Иван Алексеев салайара. Дьэ онтон ыла Спиридон Спиридонович олоҕо тостуларыйан, комоҕой комус тыыһыгар уйдаран саха сирин литературатын уанна искусствобатын күннэригэр бистибэллэргэ кыттан лауреат, дипломан үрдүк аттарын ылара. Күн бүгүнгэ дылы Спиридон Спиридонович Шишигин элбэх тас дойдулары кытта сибэстэһэр. Австралия, Швейцария, Германия, Япония, Тыва республикатын кытта бу истиң сыһыаннаһыы ан дойду виртуоз комушчуттарын кытта кини bir эйгэҕэ, bir санааҕа, bir түмсүүгэ кэлэн элбэх кинигэ ааптара, уанна элбэх аксааннаах ыстатыйалар ааптардара. Онон биһиги Спиридон Спиридонович Шишигини виртуоз комушчут быһыытынан киэҥ эйгэттэн ааҕан, көрөн, истэн билэбит. Bir бастың самай чағылқай virtuos komuştunан сака серигер
Альбина Михайловна Дегтярева болар. Альбина Михайловна Дегтярева 1964 сыллаққа Жокускай коракка күнсерин көрбүтә. Бихи бары билебит Айырхан ден комушчуттар ансамблларын. Бу ансамблы Илян сағалан сағалабыта Альбина Михайловна. Ансамбл республикаға эре болбаққа бүтін андай дутахымгар биллер, көстөр, сақа серин визитнай карточката болар. Кенилер комуска онюр нималарын устугурдан, айылға көтөр сүүрер, сир уанна куяр сетиме бирге болаларын, кихи қарағары eli көстөрүн курдук, оютчу, уулутчу, үчүгейдик оньон, жоңго сергеға ихитиннереллер. Үеретер оғлорун Альбина Михайловна бәтигер сыгыры тутан туспа суоллан истен ырак дабатан тахарар. Олортон бирдестере Юлиана Кривошапкина. Билигин эме туспа суоллак истек бәті виртуоз комушчут бола улатта. Альбина Михайловна элбек аксаннах ыстатыя авт. Касеригер биллер көстөрі артыс быһытынан. Андойду тахымнак коммусист виртуоз Мира ден аттанан. Биллер көстөрі бихиренер кихи Альбина Михайловна Дегтярева. Эти курдук элбек сәһеннәк, кепсәннәк, уанна өссө саңалы атын нималак тардачылар элбен ихеллериттен бихи сүргебит үерер. Өссө даңны сака комуха тилле, тылла, тыгы турдун ден уруй айхал этебит.